pasas ajak tumagunun ngimi karigatak aduman ti panubok amangigaw-gawit kanak jak to sumuko uray ni gawid da adada nga ikarigatak sa bulay nga lumabanak sa anak tupulos sa sumuko uray ng marigatanak magunod kung tumetlaing amin nga arapaap ko kabayla dagito'y tibanag amalaglagip punto intun mabungkod ko arapaap ko ket sabi ako kas may saapang wadan when adun to mandumdeng nga panumok sa bulay nga lumaban na sa anak tupulos sa sumuko uray ng marigatan na magunod kung tumetlaing amin nga arapaap ko kabayla sa bulay nga lumabanak sa anak tupulos sa sumuko uray no marigatanak magunod kung tumetlaing amin nga arapaap ko kabayla stop.